Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhaji Touray, UDP for Diversity. Ali niŋ ali baadimmaa le mu Alhaji Touray. Ka ali kontoŋ, ka ali tentu. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ɲiŋ video meŋ kii naŋ, wo ŋa ɲiŋ safeeroo meŋ kii naŋ janteŋ, a be kummaayaa la baake Gambiya diŋolu ye. Ɲiŋ daliiloo kamma meŋ be safeeriŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, duniyaa bee la maanoo daa, wo le kafuta. Maanoo daa la kafoo sanji 12 koomanto. Maanoo daa namanaŋ jawuyaa ko a be jawuyaariŋ ɲaameŋ duniyaa kono. Wo duŋ ŋa a loŋ ne ko niŋ maanoo daa jawuyaata duniyaa kono, a be ntolu Gambiya, a be n batandi la le. Bayiri ntolu ka maanoo import naŋ ne, ntolu ka maanoo bondi naŋ bantala bankoolu kaŋ. So, news clip fula le be jaŋ, doo mu Bloomberg News, ɲiŋ doo mu Reuters. Wo lelu ye ɲiŋ safee ɲiŋ kariŋ kono, August. Ka a yitandi ko World Rice Price Index jumps to near 12-year high in July, UN Food Agency says. Yoo, United Nations la kafoo meŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ duniyaa la baluwo kuuɲaa la, wo le fanaŋ diyaamuta a kuwo ɲiŋ na. Kaatu maanoo mu domori le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata banku jamaa le ye duniyaa kono. Woto niŋ maanoo daa kafuta, a be banku fuwaaroolu mennu be ko ntolu, mennu ye a loŋ ko ntolu buka n faŋ suŋ maanoo dookuu, a be n batandi la baake le. Yoo, bari ŋa ɲiŋ fanaŋ samba naŋ, kaatu ko n na party leader Honorable Ousainou Darboe, a ye diyaamoo meŋ ke aramisa luŋo, ɲiŋ be wo kono le. Niŋ misaali fee ntolu, n na bankoo ŋa n faŋ soto, ŋa n na agriculture ke a ɲaama, anduŋ a bankoo be ntolu bulu le, a jiyo be n bulu le, puru n si n na baluwo ɲiŋ a si tara n faŋolu buloo kono. Tumandoo baa to niŋ ɲiŋ doolu keta, i be a je la ko a te ntolu batandi la baake. Bari niŋ ntolu buka n faŋo balundi noo, ɲuuɲoŋolu keta, i be a je la ko a be n batandi la le. So Honorable Ousainou Darboe, a ye ɲiŋ fo a la Manjai diyaamoo to le aramisa luŋo. I si a fo ko a ye a loŋ ne, n ɲanta n na baluwo a ye tara n faŋolu bulu, because ɲinnu be ke la le ɲaato. Siniŋ saama ɲuuɲoŋolu si ke le. Yoo, anduŋ banku wo banku, i bee ka i la banku diŋolu le miira. India ka maanoo produce le, i ka maanoo export. Bari biriŋ i la weather tiɲaata, i la alhawaa ye i la samaa dookuwo ɲiŋ tiɲaa, saayiŋ i be i miira la janniŋ ntolu be maanoo export la banku kotoŋolu kaŋ, ŋa a miira n ɲanta n na banku diŋolu le foloo konoo fandi la, n ɲanta n na banku diŋolu le balundi la. Because niŋ n maŋ wo ke, maanoo daa be jawuyaa la n na bankoo kaŋ ne. Anduŋ niŋ maanoo daa jawuyaata India, a be India destabilize la le. Because baluwo daa be koleyaa la le. Anduŋ niŋ baluwo daa koleyaata, hadamadiŋolu i maroo be koleyaa la le. So ali ye a je le a be laariŋ ɲaameŋ. So India ye daha ka maanoo export bantala bankoolu kaŋ. Because itolu faŋolu le suulata wo maanoo la meŋ be i la bankoo kaŋ. Because i be i la banku diŋolu le konoo fandi la foloo, i si a je ko maanoo daa kana jawuyaa banku diŋolu ye. So wo kamma la 40% niŋ kuu mu 100 wo 40, saayiŋ India i buka wo export koteke banku kotoŋolu kaŋ. So obviously, wo be maanoo daa jawuyandi la le banku kotoŋolu kaŋ. So ali ŋa a kata, ŋa n na agriculture ŋa a yiriwandi ko UDP lafita a ke la ɲaameŋ. I si a je ko n faŋolu si n faŋolu balundi, n na baluwo kana tara moo kotoŋolu bulu. Because niŋ i la baluwo be moo kotoŋolu bulu, i maŋ free. Honorable Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo jaŋ ne, a ko, hani n na kuraŋo, a be mennu bulu, Gambia, mennu ka n supply kuraŋo la, aniŋ wo ka electricity le mu baŋ, meŋ be jiyo kono. Niŋ ntolu niŋ wolu maarii ɲolu bee kuyaata, m be problemoo soto la le. Meŋ ka i balundi, i la baluwo be meŋ bulu, niŋ i niŋ wo kuyaata, i la baluwo be koleyaa la le de. Meŋ ka ite balundi, i la baluwo be meŋ bulu, niŋ i niŋ wo kuyaata, niŋ ali be diyaariŋ i be baluu la le de, bari niŋ ali kuyaata, a si ke noo i te baluu la de. Bari niŋ i la baluwo be i faŋo bulu, i niŋ moo diyaata, i niŋ moo kuyaata, i la baluwo be i faŋo le bulu. Wo le ye a tinna Gambia ɲanta n na baluwo a ye tara n faŋo le bulu. Ali abaraka. Ali na ali baadimmaa Alhaji Tuure. I ko niŋ i ye a jiibee, India, itolu le be looriŋ duniyaa la, ka maanoo export, itolu be 40%. Komeŋ duniyaa la maanoo meŋ ka domo, waranto maanoo meŋ ka export duniyaa bee kono, India be looriŋ 40% le la, 100 wo 100, 40, India be looriŋ wo le la ka maanoo export banku kotoŋolu kaŋ. Woto India mu banku le ti meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ dulaa baa le to, niŋ a naata ka maanoo export banku kotoŋolu kaŋ. Bari i fanaŋ na bankoo faŋo kaŋ, i la domestic consumption o, i ka maanoo meŋ domo i la bankoo kaŋ, wo fanaŋ siyaata baake le, baake faŋo. So, woto wo kamma la niŋ India ye problemoo soto doroŋ, i la maanoo la exportation o to, ka maanoo export dulaa kotoŋolu to. Niŋ India ye problemoo soto doroŋ, duniyaa bee be a kalamuta la le, i be a je la ko maanoo la price o ɲiŋ be kafu la le. So ɲiŋ ne be keriŋ, anduŋ bankoolu mennu ye a loŋ ko itolu le ka maanoo export duniyaa kono. Wo le mu India ti, wo le mu Thailand ti, wo le mu Vietnam ti, Cambodia, aniŋ Pakistan. Itolu le mu bankoolu ti mennu ye a loŋ ko itolu le ka maanoo export baake duniyaa kono. Yoo, bankoolu mennu ka maanoo domo baake duniyaa kono, wo le fanaŋ mu China ti, wo le mu Philippines ti, wo le mu Benin, Senegal, Nigeria, aniŋ Malaysia. Wo lelu ka maanoo import baake i la bankoolu kaŋ. Kaatu maanoo le mu i la domori kummaa ti i la bankoolu kaŋ. Bituŋ baadiŋolu, komeŋ doroŋ, ntolu fanaŋ Gambia maanoo kummaayaata yaa. Yoo, puru ɲiŋ kamma la, n si a loŋ muŋ ne be keriŋ duniyaa kono. Niŋ a naata baluwo la kuuɲaa la, a ka be kummaayaa la le. Ŋa kuwolu faham, i be ke kaŋ ɲaadii le duniyaa kono. Ɲinnu doolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu ɲanta a loŋ na le. Bayiri maanoo kummaayaata ntolu yaa le. Aniŋ fanaŋ muŋ ne ye a tinna kuu doolu be keriŋ duniyaa kono. Niŋ i ye wo loŋ, wo tumoo i si a je ko ite fanaŋ be i faŋo prepare la ɲaameŋ, i be i faŋo parendi la ɲaameŋ, i si a loŋ. Meŋ keta wo le mu ɲiŋ ti ko, India, meŋ ye a loŋ ko i mu bankoo le ti meŋ ka maanoo produce, meŋ ye a loŋ ko i ka maanoo qualité siifaa jamaa le dookuu India. Indianoolu faŋolu le naata naa problemoo soto maanoo la kuwo la, komeŋ i la banku diŋo la maanoo mankita i la bankoo kaŋ. Tumoo meŋ, niŋ i be a fo la, i si a fo ko alhawa tiɲaaroo keta, komeŋ weather, niŋ n be a fo la komeŋ n si a fo ko samaa wo le maŋ beteyaa, waranto n si a fo ko alhawa la kuuɲaalu maneeta, komeŋ bii duniyaa a be ɲaameŋ, n ka a je ko samaa either a ye kele fo a ye tiɲaaroo ke, waranto samaa a ye dasa fo a ye tiɲaaroo ke, waranto tiloo ye bo fo tiɲaaroo ye ke, waranto tiloo meŋ ɲanta ka bo, wo maŋ bo puru fiifeŋolu ye baraka noo. So wo kamma la tiɲaaroo keta India. So wo ye a tinna ko India, itolu faŋolu suulata maanoo la i la bankoo kaŋ. Yoo, anduŋ bii niŋ i ye India jiibee, India le mu bankoo ti meŋ la hadamadiŋo siyaata duniyaa bee ti. Woto India be suula la maanoo jamaa le la puru ka a la banku diŋolu balundi. Saayiŋ niŋ India la samaa doo maŋ beteyaa, woto i be i miira la i la banku diŋolu le la foloo la. Anduŋ muŋ ne ye a saabu, maanoo daa le pareeta ka kafu India. Wo le ye a tinna India ye i dahaa ka maanoo export banku kotoŋolu kaŋ. I kumata ko ŋa n na banku diŋolu maakoyi foloo, i si a je ko maanoo daa ka naa, because niŋ a mankita India, maanoo daa be kafu la India le. So i maŋ paree wo le la, wo le ye a tinna saayiŋ maanoo buka export ka bo India ka taa banku koteŋolu kaŋ. Wo ye a tinna maanoo daa kafuta.